Ikheun lé awak Malaysia kan? Nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh blah nan. Ikheun lé awak Malaysia, "Demi cintaku padamu, ke mana pun aku ikut denganmu." Kana ikheun lagu jameun. Ha, meunyoe ka cinta, ho nyang ijak tajak. Kheun Nabi Musa, "Ikah meunyoe ka kameungon ngon lôn, ho nyang lôn jak lôn kajak." Oh, jeuet Nabi, jeuet Musa. Meunyoe jeuet boyak teuk. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ma ho tajak?" "Hai, ho nyang lôn jak." Beudôh jak aneuk muda nyan ngon Nabi Musa. Watée beudôh jak, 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 jak ngon Nabi Musa, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe ka poh 11 uroe. Watée ka poh 11 uroe, beudôh Nabi Musa geubloe ruti lhée boh. Ruti Arab. Ruti Arab nyan raya-raya jih. Aci neutanyong bak Teungku Haji nyang ka lheueh jak u Arab. Nyan ruti Arab, ruti tanyoe taboh nan ruti bantai, enteuk taeu meukeue bantai hanjeuet. Kheun sagai. Tapi ruti Arab ku ruti u kan, ruti u Arab. Ah no Teungku. Ah singkée panyang. Meunyoe tapeuduek bak aki pah teuôt. Ubé raya ruti nyan. Meunyoe tapajoh Teungku nyoe teungoh su-uem, taboh susu, tapajoh mangat nyang ba ruti Arab. Teupông sang teupông gandom ipeugét. Watée ka leupie kreueh ruti nyan. Watée ka kreueh Teungku meunyoe tacok ruti nyan tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai pansan. Ubé raya ruti Arab. Beudôh Nabi Musa geubloe teuk ruti lhée boh. Cok ruti lhée boh meunyoe basa geutanyoe pasoe lam plastik. Beudôh Nabi Musa geutijik plastik nyan. Geuba ruti nyan lhée boh ruti ngon aneuk muda nyan. Beudôh beurangkat, beurangkat, beurangkat Nabi Musa. Watée ka beurangkat Nabi Musa, rupanya trok bak binéh krueng. Krueng nyan luwah krueng nyan. Luwah krueng nyoe. Sehingga kheun Nabi Musa, "Hai, taduek ilée uroe ka jula." Watée duek rupanya kheun Nabi Musa, "Tapajoh ruti nyoe ilée." Cok ruti Nabi Musa geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Ruti lhée boh. Ya kan? Ruti lhée boh. Rupanya pajoh teuk ruti nyan. Teungoh-teungoh pajoh ruti nyan, beudôh Nabi Musa geukheun lé Nabi Musa, "Hai, lôn jak rhah muka bak binéh krueng beuôk beuh, su-uem that uroe nyoe." Beudôh Nabi Musa treun bak binéh krueng. Watée geutreun bak binéh krueng Nabi Musa geucok ié geurhah muka. Teungoh geurhah-rhah droe geuh Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan. Watée geuduek sampéng aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti nyang leubeh saboh teuk bunoe ka hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutusoe." Geutanyong Nabi Musa, "Ruti saboh teuk nyang sampéng kah bunoe ho?" "Hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutusoe." Kan cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat hana kutusoe. Hana itusoe pajoh ruti nyan. Seudangkan ruti nyan sampéng jih. Geukheun lé Nabi Musa, "Biet hana katusoe pajoh ruti nyoe?" "Biet." "Meunyoe biet hana katusoe soe pajoh ruti nyoe, meunyoe meunan beujak tabeurangkat." Ho tabeurangkat? Talingkeue krueng blah radeh. Rupanya watée keuneuk lingkeue krueng, bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk jak taneuk lingkeue krueng, tapi bot hana, jalo tan, rakét han." Meunyoe meunan kheun Nabi Musa, "Pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, bék bleuet-bleuet. Ah, pét mata. Mat bak jaroe lôn. Mat bak jaroe. Watée mat bak jaroe geuba teuk Nabi Musa ateueh ié geuba. Lewat krueng blah radeh. Kôb luwah krueng lewat. Watée ka lewat krueng blah radeh, geukheun lé Nabi Musa, "Bleuet." Blak ibleuet. Watée ipaleng u likot, rupanya krueng cukôp luwah Teungku, jeuet jak ateueh ié. Nyan ban keuleubehan geubri lé Allah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah Musa, hayeue that-that Allah Taala. Tanyoe bandua ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah Taala sangat kuasa. Allah sangat hebat Musa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci kajaweueb." "Peue ata Musa?" "Ruti saboh teuk bunoe soe pajoh?" Seuôt aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Aci ka ingat-ingat, "Adak kuingat pih hana kutusoe. I sampéng kah kupeuduek bunoe. Ho Musa, adak i sampéng lôn pih hana kutuho ruti nyan." "Bit hana katuho?" "Bit." Kheun Nabi Musa, "Meunyoe bit hana katuho ruti nyan, boh jak lom." Jak beurangkat. Watée beurangkat-beurangkat trok bak binéh uteuen nunggu. Watée trok bak binéh uteuen, rupanya na kijang lam uteuen. Ibu tahu kijang? Kijang nyan meunyoe basa tanyoe peue, peulandok? Oh, kon kijang Innova, bék salah. Oh, lagée peulandok lah. Ha, semacam nyan, kijang basa Indonesia. Geuhôi lé Nabi Musa kijang. Kijang teungoh iplueng-plueng. Kijang keunoe. Ibeudôh kijang iplueng ukeue Nabi Musa. Watée iplueng kijang nyan ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa geusie kijang nyan. Watée lheueh geusie geucaéng, lheueh nyan geupeudeb apui geupanggang. Kulét jih geutumpôk lé Nabi Musa, tuleueng jih geutumpôk, lheueh pajoh geucok tuleueng-tuleueng geutumpôk. Geukheun lé Nabi Musa watée ka lheueh pajoh, "Wahai kijang, deungon izin Allah, udeb keulai." Blak udeb lom. Udeb lagée thot kijang nyan, idong-dong inan bru iplueng lom. Tahe aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, sangat luar biasa Allah Taala. Kijang nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb keulai. Memang Allah sangat luar biasa." Geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ka patéh kah ki Allah Taala kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha menghidupkan dan maha mematikan?" "Kupatéh." Itu lé aneuk muda nyan. Saboh pertanyaan keu Nabi Musa. Ci ka jaweueb, "Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Ci ka ingat-ingat, "Adak kuingat pih hana kutusoe." "Bit hana katusoe?" "Bit." "Ah, meunyoe bit ka, jak beurangkat lom." Beurangkat lom. Rupanya trok bak binéh bukét. Geucok tanoh lé Nabi Musa geubuliet-buliet. Geubuliet tanoh teungku ubé bola sipak raya. Ubé bola. Watée ka ubé bola raya, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah, jeuet keu méuh." Watée geugusuk lé Nabi Musa, blak jeuet keu méuh, méuh murni teungku. Cukôp raya méuh ubé bola sipak. Geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan, puam geupéh. Rupanya méuh nyan teuplah lhée. Timang lhée boh bagi teuplah. Watée lhée boh bagi teuplah, geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi," kheun Nabi Musa. Rupanya leubeh saboh bagi kareuna lhée boh bagi. Itanyong lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi nyan keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi nyan keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk miet muda nyan, "Musa, kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Geukheun lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, kadang kon." "Nyoe Musa, hana payah ingat lé, cit kée pajoh." Neu-eu bak hareuta meungaku lé ureuëng. Dumpeue jeuet sulet asai na hareuta meungaku ureuëng. Watée sidroe ureuëng di Alu Beurawe teungku maté, meunan meuninggai gasien teungku hana meutoh wali. Wali hana meutoh. Na wali deh di barat geujak teungku, ban troh keunan u Langsa, iceurita lé gob, "Ho neujak?" "Bak si pulan meuninggai." "Ilôn wali ku sikeujih." Ijaweueb laju lé ureuëng bak keudè, "Oh, meunyoe droeneuh wali ka paih that-that, na utang bak lôn 20 juta." Seuôt jih wali, wali jaoh. Ya kan? Tapi ban geupeugah, "Oh, keudè geudua boh pintoe bak lôn. 14 radeh dua boh pintoe bak si pulan. Tanoh blang geunyang pat ata gobnyan 50 rante. Lampôh sawét geu-12 hektar ata gobnyan." Geuseuôt, "Ih, kamoe wali kong that mantong." Rupanya teungku bak hareuta, imeungaku. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Musa, lôn pajoh." Geukheun lé Nabi Musa, "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "jangankan nyang ata saboh bagi nyoe, ata-ata lôn kujok keu kah." "Nyoe Musa, lôn pajoh." "Ah, meunyoe meunan ata-ata lôn kujok keu kah, tapi," kheun Nabi Musa, "deungon syarat." Neupeubeuet efek biu. Deungon syarat, kheun Nabi Musa, ata-ata lôn kujok keu kah, deungon syarat tanyoe putôh syedara dua teuh, putôh ngon jeuet, hana ngon lé dua teuh. Iteuôt lé aneuk muda nyan jeuet, adak hana ngon pih jeuet. Ya, ni, meunyoe bak harta jeuet putôh ngon. Rupanya kheun Nabi Musa, meunyoe meunan cok kah keudéh mandum. Beudôh Nabi Musa beurangkat. Meunan geubeurangkat Nabi Musa, teungku, hana treb lheueh nyan, trok ju peurampok lhèe droe. Lhèe droe peurampok ineuk rampok aneuk muda nyan dan reuncana ineuk poh maté. Watèe ineuk rampok aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai peurampok, keupeue reuncana keuneuk rampok lôn? Keuneuk cok méuh nyoe. Méuh nyoe adak hana karampok kubi, nyoe tabagi mantong, keupeue ka rampok-rampok? Awak kah lhèe keu lôn sidroe, peuet teuh tabagi mantong méuh nyoe." Rupanya i peurampok nyan pih item gu peurampok awai jeuet musyawarah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, yoh galom tabagi méuh nyoe, uroe ka poh sa, ka jula, tapajoh bu ilèe." Nyan pat péng 150 meunyoe basa geutanyoe, kajak bloe bu ilèe sikaméng tapajoh, lheueh tapajoh bu-bu eunteuk taseumiké. Itanyong lé peurampok nyan lhèe, "Soe bloe bu?" "Awak kah bloe." "Meunyoe kamoe jak, kah kaplueng." Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bèk kajak mandum. Kajak sidroe mantong, dua teuk kajaga lôn." Ipike peurampok nyoe, "Oh, nyoe beutôi cit." Icok ju péng 150 meunyoe basa tanyoe, ijok bak ngon ni, ikheun bak ngon ni, "Jak mita bu sikaméng lé keudéh u lanta." Ibeudôh ngon ijak ju jak mita bu sikaméng, meutinggai teuk dua teuk peurampok inan, lhèe ngon aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyang dua droe nyan, "Hai, méuh nyoe lhèe boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, payah taphok ata tanyoe beuôk-beuôk sapo tajok keu sijéh. Kon ka ubeuet lom. Meunyoe meunan bèk tabagi peuet méuh nyoe, tabagi lhèe teuk." Ikheun lé peurampok nyan, "Ma ngon kamoe sidroe teuk nyang jak bloe bu pakri?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Takeroyok lhèe-lhèe tapoh maté. Meunyoe igisa keunoe teuk, ipuwoe bu, tacok bu-bu, tapoh jih. Tapoh maté keudéh." Rupanya i peurampok nyan pih jeuet cit teungku bak ipike ngat le harta bunoe. Rupanya di peurampok nyang jak bloe bu teungku sira ijak, sira iseumiké. Teuingat i peurampok nyan, meunyoe méuh nyan bagi peuet, niet meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teudub nan jai, kaya ijo teuh. Meunyoe meunan awaknyan lhèe payah kupeuhabéh. Cara peuhabéh mudah that. Jinoe lheueh kubloe bu, kubloe racôn beuôk, kuboh lam bu, ngat maté mandum ngon ilét mai. Ibeudôh teungku lheueh ibloe bu, icok racôn iboh lam bu, ipuwoe bu keunan. Meunan trok keunan awaknyan ka siap teungku. Teungoh nyan meuyireupah teuk jih, ipoh maté teungku. Maté ipoh peurampok bloe bu. Alèh nyan ibeudôh awaknyan meupajoh teuk bu, mandum maté teungku. Sehingga méuh nyan tinggai. Watèe tinggai inan manyèt ka teutiek, méuh ka tinggai, beudôh Nabi Musa neuhôi ureueng mandum, neupeusapat ureueng mandum, neukheun lé Nabi Musa, "Nyan kheueh ban cuntoh harta. Mupake kareuna harta, jeuet putôh ngon kareuna harta, jeuet putôh syedara kareuna harta, tameupoh-poh kareuna harta. Tapi bak tapike harta nyan taba maté, rupanya maté awaknyan harta tinggai keudroe." Nyan kalon, itulah satu contoh dunia kheun Nabi Musa. Meunyoe meunan nyoe nyang peureulèe tanyoe peugah ukeue. Bèk gara-gara péng 50 ribèe teungku tameupaké. Di Jawa na keujadian, manyèt ka lheueh seumiyueb payah kueh lom gara-gara hana paih partai kon partai nyan. Buet meubuet. Ha, tanyoe bèk trok lé bak ayat nyan. Nya, jadi tapiléh laju ukeue, soe tapiléh teungku? Neupiléh ureueng nyang göt. Hai cit göt-göt mandum teungku, teu'eu bak gamba lagak-lagak, amu tuju nyang göt akai. Nyang tem seumike keu agama, neu'eu ureueng gampông ni nyang meunapat neupeugah, singoh adak teukeudi woe gampông tanyoe, napat tacukèh. Meusi hai bi teungku napat tatadek bak uem punyueng. Oh, janji awai. Ha, pun na reuncana hana bi, nyoe seb sigoe nyoe ka ék, ukeue, bèk an kurusi, kurusi nyang kana kamoe cok, kamoe péh bak jalan. Ha, meunan laju kan? Napat tapeugah. Ha, jadi nyoe hinoe hana tatusoe yue piléh, utak jai empat pina. Pak kak nyang ka geu-eu tulông. Keu meu'ah kak. That le gamba kan? Ha, meunyoe nyang inoe. Ma, meunyoe masalah keudeh u Jakarta, soe tapiléh teungku? Ha, na ureueng trok aja ida nyang bak teungku kan? Ha, u Jakarta presiden kali nyoe soe tapiléh teungku? Iji tapiléh keu nyang golom tapiléh, nyang ka tapiléh cit ka lheueh tapiléh, peue tapiléh mat? Nyang ka lheueh geukheun kon piléh, nyang ka lheueh. Nyang ka lom geupiléh biasa kan? Ah, nyoe mah na peugah lumbôi lôn. Ka. Soe nyang neupiléh, neupiléh ni. Teutap lagée soe. Ilôn adak beurangkaki macam-macam lôn piléh, ilôn teutap lumbôi sa. Man Jokowi kon, Wahid ka lumbôi sa. Bék pike Jokowi ni. Ka. Meunyoe meunan bék tampake gara-gara nyan. Meunyoe meunan ka, malam nyoe inti cerita Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Po aneuk, eh. Hai, hai, halo, halo. Pakai main nyai nan. Oh, man. Minah deh. Ka preman-preman droe keuh meunyoe retak-retak kah peue jeuet keu lawan lôn. Bék ruyah keuh. Hai kuat meuleueng yah keuh. Ha, bék meugantung-gantung nyan. Duek peugah nyan. Cok lheueh pusoe-pusoe nyan ba keudeh. Kah. Ha, cik, cik, beutôi nggak? Mana aku meudoa nyoe? Ulôn bayangkan doa lôn geutueng lé Allah. Nyoe ikeue meuseujid. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ngon beureukat buleuen Rajab, ya Allah, ngon beureukat Isra Mi'raj, nyoe beugöt nyoe, deungon beureukat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Nabi Muhammad, neubi, ya Allah, Tuhanku, bak malam nyoe, ya Allah, Tuhanku, keu aneuk miet nyoe beuteungeut mandum, ya Allah. Laén nyang tajak meudoa keu meuseujid. Paih geutueng doa meuramah gob tu. Buka. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Artinya meunoe, ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Ureuëng han patéh Quran kafé. Pakon? Na cerita dalam Al-Quran Isra Mi'raj, ayat nyang ibaca lé qari bunoe, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi, cerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Bak watée cerita Isra Mi'raj, meubalek-balek ureuëng. Arti meubalek-balek ureuëng meunoe, kon ureuëng bak geudong balek-balek. Artinya meubalek ureuëng, na ureuëng nyang ka meuiman ban geudeungoe Isra Mi'raj, geutamong kafé keulai. Na ureuëng kafé ban deungoe Isra Mi'raj, geutamong Islam keulai. Na geutamong Islam dudoe. Nyan ban geubalek-balek lé Allah. Lagée saban that cerita meunoe ngku. Nyang keujeuet peue nyang geupeugah lé Allah na hikmah. Hai, ban-ban nyoe keuna kasus penembakan di Selandia Baru. Beudôh awak kafé itamong lam meuseujid. Itimbak ureuëng 50 droe maté ureuëng. 50 droe maté ureuëng Islam watée itimbak nyan. Lheueh itimbak nyan, tadeungoe beurita 350 droe ureuëng tamong Islam. Itimbak ureuëng Islam 50 droe, tapi ureuëng tamong Islam 350 droe. Malah azan berkumandang uroe nyoe di Selandia Baru, ubena ureuëng kafé, watée uroe Jumat, jak jaga ureuëng Islam dum. Nyan cukôp rayeuk hikmah galak. Nya kan? Berarti 50 droe geupeugét korban lé Allah Taala, 50 droe korban, rupanya ngat trok laén 350. Ya, meunyoe lagée nyoe cara kan tameulakée di Alue Beurawe teuka beumaté ureuëng meusiribée. Beuna keuh nyang jak timbak ureuëng di Alue Beurawe, ya Allah. Timbak. Tapi beu lagée nyan, maté ureuëng siribée, itamong kafé, itamong Islam, meulhèe jeuet kan? Apa masalah teuma hana roh lôn? Buka, itanyoe yo teuh, cit keu syeuruga yo teuh. Nah, itanyoe nyang galak teuh keu nuraka. Ya kan? Nah, neukalon, meunyoe meunan kasus peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Ya, pakon han ipatéh lé ureuëng watée nyan? Sebab Nabi berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Watée nyan kapai golom na, moto golom na, Honda golom na. Nabi simalam geujak. Hana mungken, hana mungken. Ureuëng laén biasa ngon unta jak, 3 buleuen jak. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe, 6 buleuen. Nabi simalam, ék ipatéh lé ureuëng. Maka meunyoe bak watée nyan ureuëng han ipatéh, Mantong kita kategorikan wajar, wajar. Wajar sang-sang, ya kan? Ureuëng han patéh watée nyan wajar. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong takira nyan wajar, kon lé wajar, kurang ajar. Pakon? Watée nyan golom na ulama-ulama, golom na ureuëng ahli tafsir, walaupun na nabi, tapi mantong ureuëng nyoe-nyoe kon ngon nabi. Nyan kalon kan? Satu contoh meunoe, lagée ureuëng han patéh. Jameun di Alue Beurawe nyoe na ureuëng han geupatéh haba ureuëng tuha nyang na di Alue Beurawe. Na teuingat haba ureuëng tuha di Alue Beurawe? Peue ta geukheun jameun lé ureuëng tuha Alue Beurawe? Aneuëk, akan troh saboh watée, akan troh saboh masa. Uroe nyoe ka troh, peue ta geukheun lé ureuëng tuha jameun? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Ya, ka na kheun jameun kan? Apui lam taloe, ié lam, nyoe jameun ék jipatéh lé ureuëng. Hana soe patéh apui lam taloe. Pakon? Kareuna golom geu-eu taloe nyang lagée nyoe. Jameun cit taloe tapéh sagai. Cok tapéh puta-puta, boh ié puta-puta, peugah keu taloe. Ma meunyoe apui lam taloe, meututong teuk taloe. Ié lam beusoe, hana geu-eu beusoe lagée beusoe lawét nyoe na beusoe ruhueng. Jameun nyang na cit beusoe ren, kiban tamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh. Teuma meunyoe uroe nyoe ureuëng han patéh apui lam taloe, kon pungo ureuëng. Na ureuëng lam kawan nyang han patéh apui lam taloe? Ah, keunoe jak lam peuramah listrik tiga. Nyoe keuriting ôk teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ata jameun sang-sang wajar yoh jameun han geupatéh, tapi uroe nyoe hana mungken. Lagée cerita meunoe. Nabi simalam beurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Jameun golom na honda, golom na moto. Sang-sang han jipatéh lé ureuëng. Lagée contoh meunoe ku tapeugét perbandingan. Hai, Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Nabi beurangkat dari Meukah u Madinah 12 uroe jameun. Ngon peue geujak? Ngon unta. 12 uroe, sampai Nabi neupiôh di Quba, Nabi neubangun Masjid Quba. Masjid Quba, ya, Masjid Quba. Teuma meunoe, ma bagah that lagée teungku uleueng meuseujid, Nabi peugét meuseujid jameun kon lagée tanyoe peugét, dang tacor taikat bata. Jameun mantong geucok peuleupeuk kurma geugleng-gleng, mantong asai ka meuhi meuseujid ka jeuet. Ya, meunan. Maka hana treb. 12 uroe dari Meukah keu Madinah, jameun. Uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem ka lheueh lôn tuan ék moto dari Meukah Madinah 8 jeuem iplueng moto. Jadi, ya Arab ngon meunoe. Ban taék moto ya Arab. Iteugon gah ku meunoe, iteugon gah, bung, iteugon gah. Ta-eu teuh bak emper, 130, ka keu 130 ju. 130 ku, hana ipeuleueh-peuleueh 130. Meunyoe ka hék bacut siap, ibeuet gaki ku siap, barô itreun 100. Iteugon lom, bung, meusiteungoh jeuem ju 130. Nyan ban, ukur teuga-teuga ipuplueng moto ya Arab. Dan di Arab hana ragu tanyoe ék moto. Meusi teukeudi supir teungoh iba moto teungeut, idengku teungeut, ya, han yo teurot lam lueng dan han rot lam lueng. Nyan ban carông iba moto ya Arab. Han rot lam lueng, nan teukon han rot lam lueng. Hana lueng ban rot. Ya Arab beulah radeh gunong, beulah ranoe gunong, iplueng ju moto teungeut, ya tu gunong ék. Oh, pané lueng mah kan? Kecuali tanyoe di Aceh, ngon kui tanyoe di Aceh ban tateugon gah, bu, 120. Hana musibah tiang listrik, irim. Pakon tutu. Tutu bak tanyoe leubeh manyang tutu ngon jalan. Nyang bak tutu moto mandui grup. Han tateumeung rem, kutum, ya, péng kri i dalam habéh meuruah. 120, ié, rem, kaméng ikeue. Ié, cret, leumo ikeue. Ié, ureuëng ba leumo ikeue. RBT ikeue. Nyan ban tanyoe. Oh, takheun tateumeung puplueng 120, meunyoe seumpat teungeut, masya Allah. Siap teupet mata, hana meucéh 5 minét. Siminét teupet mata, 120 iplueng moto, siap teupet mata, bung lam lueng, ban jaga lam kubu. Jaroe meuraba-raba lom supir. Tanyong lé malaikat, "Peue meuraba-raba?" Kheun supir, "Rukok lôn ho." Kheun malaikat, "Kutumbok, han lé keupiah keuh." Oh, rukok lam kubu, katanya. Rupanya Teungku uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem Meukah, 8 jeuem berarti dari, meunyoe dari Aceh nyoe, dari Banda Aceh keunoe u Langsa lah. Ya kan? Berarti Banda Aceh Langsa malam iplueng moto 8 jeuem. Berarti nan jauh. Aci neu jameun 12 uroe. Uroe nyoe hana trok siuroe. Hana perjalanan. Ya kan? Lagée ureuëng Alue Beurawe jameun jak u Banda Aceh. Jak ngon geurita apui, na teuingat na? Na teuingat na? Pajan teuingat droeneuh meugeurita apui, lahé droeneuh hana lé geurita apui. Geurita apui jameun na lagée nan, geuritan apui geukheun, kon geurita apui, geuritan apui. Memang ngon apui jameun, peuék kayée bak bangka u dalam, siap geupeudeb kayée, peuhu apui dalam. Jadi geurita apui jameun ngon apui ju. Maka ureuëng treun geurita apui jameun tai geutreun tutong ija krong. Ileue beukah. Meunyan jai ileue tutong ka ileue luwa mantong, ban geuwoe rumoh lulu kolor tutong. Nyan ban geurita apui jameun. Hana patéh ci neuwoe neutanyong bak nek nyang ka meulinggai nyoe bukon. Geurita apui jameun bai plueng ideh Kuala Simpang itamong keunoe Langsa, nan tuho itamong, kudeh u Kuala jak. Nyoe kilometer. Maka nyan kilometer uroe jih nyan na ulée geurita apui nyan, ubeuet lôn, ka teuingat lôn, mantong na ulée geurita apui nyan di kilometer. Nyang keunan itamong. Ureuëng Alue Beurawe jameun watée geuneuk ék geurita apui, malam bungkôh kulah bu geuneuk jak u Banda Aceh. Beudôh jak preh teuk, kudeh jak lé kilometer. Kudeh woe lam bangka nyan, lingkeue bangka-bangka nyan, jak preh geurita apui. Geurita apui jameun teungku tawadhu. Nan tuoh tawadhu, meureundah diri geurita apui jameun. Watée jak imeusu meunoe geurita apui jameun. Ék coh, ék coh, ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh. Ipeugah ék coh jak, padahai u Banda jak. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Troh keunan u daerah Sungai Raya, inan ka piôh inan. Dang preh ureuëng lom wateuh ideh geutreun. Di hinan sikhan uroe idong geurita apui. Ka sikhan uroe beurangkat lom. Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Trok keu Dewi Di, Dewi Di dang teuka teuk. Ha, nyan 3 uroe 3 malam barô trok Banda Aceh. Nyan eu jameun. Jameun 3 uroe 3 malam u Banda Aceh. Uroe nyoe hana trok meusiuroe pih kan? Meunyoe malam tabeurangkat, poh 12, lupa aneuk la ilaha illallah. Hana mustajabah doa ku malam nyoe. Homai. Neucok, neucok. Lam kulah na teumpom lagée keujadian barô. Oh, teumpom ju lam kulah ngai tamong lam koran lom. Kai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa menyangkut dengan keimanan. Watée geupeuiman ureuëng lé Allah teungku dalam 1 menit. Ka saboh. Bék lam kulah ka, bék lam kulah. Neumat mantong, neumat mantong. Oh, napa kulah beulah deh jauh. Ka. Hana deungoe lé ya. Peue droeneuh mata ata aneuk miet. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Na ureuëng watée geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Tapi na ureuëng nyang paleng yo teuh dalam udeb geutanyoe, geucabot iman dalam 1, nyan nyang yo teuh geucabot iman. Na ureuëng lam siminét geupeuiman lé Allah. Nyoe model ureuëng-ureuëng bahagia teungku. Satu contoh. Hai. Sidroe ureuëng inong kafé. Tinggai lam nanggroe kafé. Geumeukawen ngon kafé. Ma ngon yah geuh kafé. Ban saboh keuturonan kafé. Lam nanggroe kafé tinggai. Rupanya dudoe mumè geuh. Watée mumè lahé aneuk kafé. Aneuk nyan rupanya rayeuk, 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 rayeuk. Umu 1 thon keu 2 thon, sampoe umu keu 80 thon. Watée 80 thon udeb dalam keuadaan kafé, bak watée keuneuk maté roh meukheun, "La ilaha illallah." Peue ta janji Nabi keu ureuëng nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé daripada udeb meureumpok kheun kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Kok bahagia udeb? Cukup bahagia udeb. Meulayi manyak céh bak kafé, teungku lahé kon kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah. Asoe syeuruga abadan abadi, hana teubiet-teubiet lé lam syeuruga. Masya Allah, cukôp bahagia udeb. Nyang yo teuh nyang keu lagée tanyoe. Ma teuh Islam, yah teuh Islam, lahé geupeugilhô tanoh tanyoe geuazan bak punyueng. Meunan rayeuk boh musabah na putôh ka 15 boh. Meuseujid ka lhée goe gantoe pondasi. Tanyoe dumpeue lam Islam. Watée maté deungku rupanya ka na doa teutiek lam tika. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah, teubiet su a. Geuseuôt Teungku Imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Ah. Geukheun Teungku Imum, jadeh maté peue han. Rupanya nyang abéh yo teuh watée maté nyan iteubiet su nyang terakhir, bukan la ilaha illallah. Peue cit? Ata kaphé kheun haleluya. Plak maté teuh. Naudzubillah, abadan abadi finnar, hana teubiet-teubiet lam nura. Apa penyebabnya? Pakon sampai kreueh lidah? Penyebab kreueh lidah watée maté le. Nyang pertama, desya ngon ma ngon yah teuh. Keu ma teuh peue nyang teusuet takheun. Keu ayah teuh peue nyang teusuet takheun. Bak watée maté teungku geupeukreueh lidah lé Allah. Aleuh nyan gara-gara geutanyoe taupat-upat ulama lom. Tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe lheueh kiban ka udeb. Tapeugah keu ulama sayang. Tapi watée geupakat lé ulama han tatem. Aleuh nyan watée ulama ka geuneuk jak ho laén ban tapike-pike hana paih tanyoe tateunak ulama. Contoh tanyoe ci neu ureuëng Aceh. Ulama tapeugah sayang, tatueng han. Ureuëng Aceh han geutueng ulama, han patéh. Nyang keujeuet Aceh nyoe lagée nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng han tueng ulama. Peugah teuh nanggroe Aceh, nanggroe ulama, nanggroe syuhada. Leubo teuh jameun nyoe. Uroe nyoe kon ku. Pakon lôn peugah kon, ci neu tanyoe han tatueng ulama. Uroe jéh watée geuneuk ék caleg, watée ék keu calon gubernur di Banda Aceh, soe ék watée nyan? Irwandi ngon soe ék? Na teuingat? Ngon Abi Lam Pisang. Abi Lam Pisang pimpinan dayah, Abi Lam Pisang ulama. Tapi watée geuék ulama, itueng lé ureuëng. Itueng. Han, hana ipiléh Abi Lam Pisang. Na ureuëng kheun, hana cocok Abi Lam Pisang keunan. Ho geujak. Ho cit geujak Abi Lam Pisang cocok, Lam Pisang. Han itueng ulama. Ci neu lom. Indonesia lagée nyan cit. Hai, awai uroe jéh masa almarhum Zainuddin MZ pernah mencalonkan diri ke presiden. Han ipiléh lé ureuëng nyoe kan? Han itueng kan? Ha, ni peue cit peugah cinta keu ulama? Di Bireuen, di Bireuen Tusop. Tusop jamaah ahli Sirul Mubtadin, ukôb jai jamaah Tusop. Watée peumilihan bupati geuék Tusop keu bupati Bireuen, han itueng Tusop ngku, gara-gara ngon péng 100 ribée, talo Tusop ngku. Neu gara-gara péng. Meunyoe meunan babah ureuëng Aceh peugah ulama, tapi nyang hakikat péng. Hana han itueng ulama. Nyang keujeuet kèe han goe, han patéh, han itueng go. Kuteupeue han itueng. Nyan deh, akai ureuëng Aceh. Baroesa gara-gara ulama jiundang lé Jokowi jak keudeh u Jakarta. Na gara-gara Walid Nu peugah haba di Jakarta. Uroe nyoe dum jiupat Walid Nu, ikheun keu Walid Nu. Ah watée seumeubeuet Walid Nu jak, tapi ah watée meulikot Walid Nu mupat. Leubeh-leubeh uroe nyoe mupat, mupat nasional. Na doa mupat nasional. Jameun hana brat upat. Ureuëng Alue Beurawe mupat jameun meusi lhée geumupat. Keu lhée sagai bak geuduek nyan. Pak geuchik teungoh pelan. Hana untuk oleh ka geuchik nyan. Tak le ka pulan. Nyang keu lhée keu sagai. Lhée hana meunyebar ban saboh nyan. Uroe nyoe mupat bak Facebook mupat. Meujuta ureuëng. Bak Facebook nyan peuék laju bui teupeue mandum keudeh. Asai na gamba-gamba ulama hana paih peuék laju bak Facebook. Mupat bak Facebook. Meunyoe maté teuh pat talakée meu'ah. Meusi neuupat, neuupat keu lôn bak Facebook, ikei maté mama ku han kupeumeu'ah, daleh pi ma ku ka maté. Uma droeneuh Teungku, peue cit neupeugah droeneuh ureuëng peumeu'ah rayeuk that pahala, Nabi geupeumeu'ah ureuëng, man droeneuh pakon hana peumeu'ah? Han kupeumeu'ah meunyoe ka lakée meu'ah bak Facebook. Makiban cit barô neupeumeu'ah, payah jak u rumoh lakée meu'ah. Ideh rumoh dah peugah urusan. Jak u rumoh lôn ya lakée meu'ah. Ha, kiban cara barô kupeumeu'ah, kadang lôn lakée moto-moto saboh barô kupeumeu'ah. Nyang keujeuet bék mudah-mudah that taupat ulama, taupat teungku-teungku nyoe. Asai bék-bék uroe nyoe cit ka bak Facebook mandum ku, nyang bak Facebook macam daeu na. Na pajoh khauri meuramin bak Facebook, ureuëng khauri bak Facebook, hana ka dupu-dupu bak Facebook. Udeb geutanyoe cukôp yo tu. Itanyoe uroe nyoe teuh lôn pike lôn peureuté that udeb ngon malaikat Mungkar Nangkir na. Ka Mungkar Nangkir, Ratib Akid. Malaikat Ratib Akid ka wie uneuen kan? Nyoe wak bahô uneuen, bak bahô wie malaikat nyoe meunoe hai pasang kamera. Oh, nyang tajak kamera lé malaikat. Jadi peue nyang tapeugét lam donya singoh na kamera ideh di akhirat. Udeb tanyoe nyang keu lagée nyan lawét nyoe. Nyoe cit ureuëng lam kamera saja, ku ilho di tanyoe. Siap pula kali kirém joh laén. Uroe jéh kan na ureuëng poto jameun poto. Jameun kan poto kheun Kodak. Na teuingat na? Ureuëng Kodak jameun geucok nyan poto nyang tustel geulhab bak takue. Watée geulhab bak takue geucok i tangen geujak geuwéng i tangen, geujak lam gampông. Cua cui, cua cui, poto, Kodak, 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 Kodak. Geuseuôt sidroe ureuëng inong, tukang Kodak. Keunoe neujak siat, neukodak aneuëk lôn siat. Meunan geutreun ka, pat aneuk miet, bék lé beuh neupreh siat lôn jak seutôt aneuk miet, dan jak seutôt lé. Jak seutôt aneuk miet teungoh jeuem, di awak Kodak habéh rukok ka dua bah. Meuteumeung aneuk miet geukheun lôn seumanoe lé bék. Jak seumanoe sang-sang deuh lam Kodak ureuëng ka lheueh seumanoe. Óh lheueh geuseumanoe geujak seutôt bajée, bajée barô, bajée barô uroe raya uroe nyan. Hana meutuho piléh, kadang uroe raya sigoe teuk. Dan geuseutôt bajée barô nyan, lheueh geupeusok bajée-bajée, geucok geuseugot ôk. Nyan ureuëng Kodak jameun geuboh beudak. Óh lheueh geuboh beudak, teuingat mai, alah bék jih mantong bah kudong lôn-lôn. Geukheun bak tukang Kodak, neupreh lé siat beuh, lôn Kodak lôn-lôn, lôn jak manoe lé, ka lom. Di awak Kodak ka peuet bak habéh rukok. Óh lheueh geumanoe-manoe dumpeue ka siap. Ci neueu cara Kodak jameun. Nyang droe-droe nyang na HP malam nyoe jaga beugét. Jameun ureuëng Kodak meunoe hai geudong, nyan. Watée geudong ka lheueh geudong geukheun lé tukang Kodak, ah, ci dong beurapat, beurapat. Lheueh geupeurapat geudong, ya. Geumat Kodak jameun geuatrét. Geuatrét. Na nyang bak geuatrét-atrét nyan ka lam lueng rot geuh. Ah. Satu, keunoe kalon, keunoe kalon. Satu, dua, tiga. Trap geukodak. Ban geukalon, mata teupet. Geukheun, oh, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Keunoe kalon, keunoe kalon, kalon, kalon keunoe beuh. Satu keunoe dek, keunoe. Jak peurapat lom. Meunyoe tanyoe agam dong, meunyoe singét tupi, geupupah tupi, tupi singét. Geupupah tupi lé ureuëng Kodak. Satu, dua, tiga, prak! Watée hu lampu plak teupet mata. Ih, ka teupet mata lom. Ulang, ulang, ulang. Lhée goe peuet goe geuulang. Keupeue? Ban geu-eu nyoe nyang gét. Artinya nyang gét nyan nyang geucok geucuci, nyan nyang tapeugét keu poto, tapeuduek bak bintih. Apa artinya? Nyang tapakée hasil nyang terbaik nyang tapakée, ka nyo? Ya, meunan. Uroe nyoe na lagée nyan ureuëng poto? Hana, Teungku. Maka kamoe teungku-teungku kok jra, teungku yo, tapajoh khauri. Maka sampai lôn peugah bak panitia, mangat pajoh khauri bak warong daripada i rumoh. Pakon? Keu bak poto-poto, Teungku. Teungoh tapajoh bu na ureuëng rak likot, ideh geubuka ija pintoe geulum teungku trét geupoto. Itanyoe si manok labah tu. Ipeuék bak Facebook. Teuhak haba teungku meunoe si manok bak jaroe. Pampuhi tu. Ha. Maka nyan salah. Nyang keujeuet droeneuh nyang poto-poto malam nyoe, ha, nyan lheueh neupoto jak peuleumah bak lôn lé. Nyoe jeuet peuék teungku barô jeuet. Meuhana hareuem peuék. Meunyoe hana patéh neueu nyoe treb-treb singoh reuloh keudroe HP nyan. Ka. Peue ka ceurita lé, nyoe ka geutak gura malam nyoe. Nyoe lôn peuwét-wét ceurita ngon seungab aneuk miet lé na teuka jula inoe tapeugah. Ka, muwoe lom keu ceurita Isra dan Mi'raj. Ci neueu bunoe nyoe. Desya gara-gara kreueh lidah, gara-gara mupake ngon ureuëng chik, gara-gara teunak ulama, gara-gara pajoh hareuem, le that penyebab-penyebab. seuhingga watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Ya, nyang yo teuh. Nyoe yo teuh geutanyoe geucabot iman dalam 1 menit. Tapi na ureuëng lom nyang geupeuiman lé Allah watée Isra Mi'raj. Ci neueu beuh geupeuiman ureuëng dalam 1 menit. Watée Nabi teungoh geuceurita Isra Mi'raj, ceurita ék u langét, rupanya watée nyan na ureuëng teungku, ureuëng kafé lam kawan nyan. Iduek ideungoe lé kafé nyan. Watée ideungoe Nabi ceurita teungku, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe han ilôb lam ulée. Seucara logika, hana mungken Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram meunuju keu Masjidil Aqsa sampai ék u langét, seuhingga geuwoe keulayi Nabi dalam waktu nyang singkat. Rupanya di kafé nyan hana yakin. Teungoh iduek-duek teuingat kafé nyan nyang ka kon. Ibeudôh kafé nyan bruh meuyak woe teuk. Nabi teungoh geuceurita, meusti Nabi teungoh ceurita lagée nyoe, ureuëng ka lagée nyoe ramé-ramé. Rupanya kafé nyan hana itamong lam ulée, ibeudôh yak woe. Watée ibeudôh yak woe nyan, Allah Taala geupeugét keu kafé nyan watée geuneuk peuiman. Sira iwoe nyan rupanya kafé nyan hawa ineuk pajoh sie cicém. Hawa ineuk pajoh sie cicém. Watée hawa ineuk pajoh sie cicém, rupanya hawa that-that. Sira iwoe, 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 watée iwoe meureumpok ureuëng meukat sie cicém, meukat cicém. Supo aneuk miet. Ya. Po 12 baru jeuet tadakwah. Ho mak nyan? Hana mak nyan? Neucok mihai siat. Ya. Ka. Ureuëng bunoe kan. Ureuëng kafé bunoe rupanya watée han geupatéh haba Nabi Isra Mi'raj, watée teungoh geuwoe nyan hawa geukeu sie cicém. Rupanya trok sikhat rauh teungku na ureuëng meukat cicém. Geubloe cicém saboh lam rayeuk. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, cicém ara lah, lagée iték nyan kan. Geubloe ju cicém nyan saboh. Trok u rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, kapéh asam ka tagun sie cicém, cukôp brat hawa, ku hana kuteukon hawa that keu sie cicém." Geubeudôh gobnyan geucok sikin brah geu sie cicém. Geutiek cicém inan. Rupanya cicém teungoh meukeurupuk-keurupuk teungku. Teungoh meukeurupuk-keurupuk. Beudôh peurumoh gobnyan geujak cok asam geungoh geupéh asam. Watée nyan meuseuuem teuk, seuuem badan. Watée seuuem that-that teungku han ék geutheun lé ureuëng kafé nyan. Geubeudôh meugeujak di bak mon. Trok bak mon geusuet bajée. Geusuet siluweue teulhon geuh meusineuk beuneung tan bak tuboh. Geujak manoe seuuem that han ék geutheun. Rupanya geubeudôh geucrông ié. Watée geucrông ié meusireuk, blom rhot lam mon. Ya, nyan lam kitab Manaqib geupeugah. Ya, lôn peugah nan kitab, kadang bék enteuk neupike sulet lôn. Watée rhot lam mon ureuëng nyan, blom rhot lam mon, rupanya teungku gobnyan teumbos bak donya laén. Man geutanyoe lé ureuëng na donya laén ni miyueb teungku. Na. Itanyoe uroe nyoe padum boh donya ka udeb teuh? Nyoe tanyoe nyoe padum boh donya udeb? Hana tudong. Dua boh donya tanyoe. Donya nyoe saboh, donya nyata saboh, donya maya saboh. Ya kan? Nyoe malam nyoe dua boh donya udeb. Na ureuëng malam nyoe kan geujak bak dakwah, tapi lam donya maya udeb, tulak lé watée geutrét lé miyueb. Sampai ngui uneuen. Nyang keu nyan buet sampai habéh dakwah hana meudeungoe. Maka lam donya maya udeb. Ka, ci neukalon. Ureuëng bunoe rhot bak lapéh bumoe keudua. Seudangkan langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah. Langét tujoh lapéh. Watée Nabi geu-Isra dan Mi'raj, ban tujoh lapéh langét nyan Nabi meureumpok ngon nabi laén. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Harun, trok bak meureumpok ngon Nabi Ibrahim dan meureumpok malaikat-malaikat nyang laén. Meunyoe meunan ci neukalon, langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah na ureuëng. Meunyoe meunan bumoe pih ban tujoh lapéh na ureuëng. Ci neueu hikmah nyang tujoh-tujoh geupeugah lé Allah nyoe nyang luar biasa. Langét tujoh lapéh, lôn ulang lom. Bumoe tujoh lapéh, uroe padum uroe peugah Tuhan? 7 uroe. Maka uroe 7 uroe. Bak uroe keutujoh geuboh Jumat, ci neueu keulebihan tujoh-tujoh. Alheuh nyan laôt lam donya nyoe tujoh boh laôt nyang teukeunal. Teumasok di antaranya Sungai Nil saboh dan Laôt Mirah na lom saboh, na lom limong boh teuk, tujoh boh laôt nyang teukeunal. Nyoe keulebihan bak tujoh-tujoh. Ci neukalon. Quran 30 juz. 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat geupeugah lé Allah. Alheuh nyan dalam Al-Quran na ayat tujoh. Lam Al-Quran na ceurita aulia, aulia tujoh bak surat Kahfi lam Quran. Tujoh cit. Lam seumayang nyang beugét tajaga anggota tujoh watée sujud. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh. Meunyoe hana paih anggota tujoh tajaga, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nuraka pih tujoh, neueu keulebihan tujoh. Le keulebihan tujoh-tujoh geupeugah lé Allah. Ci neueu lom keulebihan nyang tujoh-tujoh nyoe. Meunyoe meunan anggota tujoh beugét tajaga, bék ipreh lé nuraka tujoh. Nyoe keulebihan bak tujoh-tujoh. Alheuh nyan di Aceh, teumasok di Aceh Teungku na guha di Laweueng, guha tujoh nyang teukeunal di Aceh. Guha pih guha tujoh nyoe. Ureuëng tamong peulisi, tamong teuntra, pangkat nyang paleng manyang Teungku tujoh neuk bintang, tujoh cit neukalon. Ubat sakét ulée nyang pernah teukeunal di Indonesia bintang tujoh Teungku. Tujoh cit. Pancuri nyang pernah teukeunal inoe di Alu Beurawe pancuri tujoh. Meusi tatamah sidroe teuk ngat lapan han paih Teungku cit pancuri tujoh. Alheuh nyan nyang gura lom trok bak burông, burông tujoh neukalon. Ya kan? Pemain bola yang terkenal di dunia Cristiano Ronaldo leumboi tujoh cit Teungku. Ya, neueu tujoh, tujoh. Tajak seumeumbo bak ureuëng tujoh uroe, tujoh bak keutujoh ipeuleueh seumeumbo. Atawa ipeusa dua, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh bak keutujoh cit neukalon. Ya, le tujoh-tujoh Teungku. Nyang laén tamah jok keudroe, ilong éh nan sagai. Meunyoe meunan, ureuëng bunoe keunan, ureuëng lôn ceurita bunoe, nyang geumanoe bunoe rhot lam mon, geupeurhot lé Allah bak lapéh bumoe keudua. Nyan, cukôp lhok lapéh bumoe keudua. Geuseuôt lé ureuëng Alu Beurawe, "Pane lhok Teungku, ilong baroesa ampai meu-u, lhée lapéh éh teuôt, nyan lapéh langai hai bangai hai." Meusi teukeudi lam donya nyoe na ipeugét peungoboran dan pernah iboh minyeuk 15.000 kilometer lhok u dalam. 15.000 kilometer nyang ka iboh nyan galom trok silapéh bumoe nyang dub teubai bumoe nyoe geupeugah lé Allah. Rupanya ureuëng bunoe Teungku blum rhot lam mon tumbôh bak donya blah radeh bak lapéh bumoe keudua. Nyang aneh ureuëng nyan ureuëng agam nyan geupeugah keu ureuëng inong lé Allah. Ureuëng agam jeuet keu ureuëng, geuseuôt lé ureuëng, mungken ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong. Nyan jameun that ceurita Teungku. Meujinoe na ceurita ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong. Aneh nyoe, meunyoe hana patéh, neujak u Sampoi Niep. Neupat Sampoi Niep? Lewat Alui Putéh. Na keudè Sampoi Niep, keunan masjid. Lewat masjid beuôt siblah rawi na kantô Koramil. Lé Koramil, lé Kapolsek, Koramil sa. Koramil siblah rawi. Rak uneuen, rak uneuen na dayah saboh, dayah Teungku Abdullah. Teungku Abdullah imum syik Sampoi Niep. Na aneuk miet saboh Teungku daerah Lhok Sukon. Aneuk miet daerah Lhok Sukon simpang Landeng ék u ateueh, ibeuet hinan jameun. Aneuk-aneuk inong. Nan aneuk inong nyan Masyitah. Masyitah nan. Teungoh ibeuet-beuet Teungku, rupanya jeuet keu agam geupeugah lé Allah. Jeuet keu agam. Sampai watée jeuet keu agam, Teungku tiba-tiba jeuet keu agam sampai jak camat-camat dudoe, sehingga ureuëng daerah Landeng keunan Teungku. Sampai teken mandum jeuet keu agam, sampai geubalek nan geuboh nan Ilham. Jadi na di daerah Aceh Utara nyang meulagu-meulagu tukang beuet-beuet Quran Teungku Ilham, nyan Masyitah awai. Ilôn lôn teupeue Teungku adék jih ceurita bak lôn. Karena seuring that watée lôn dakwah jikheun-kheun kasidah. Ijak ngon adék, ipeugah lé adék, "Nyan abang lôn Teungku." Gobnyan inong awai Teungku, awai lôn kak ku. Awai kak dudoe jeuet keu abang. Ceurita bak lôn nyang keumakan lôn patéh bahwa nyan lam kitab lagée nyan. Rupanya ureuëng agam bunoe watée rhot bak lapéh bumoe keudua, geubalek lé Allah jeuet keu inong. Dan watée jeuet keu inong teulhon karena gobnyan inong geusuet bajée geusuet teuliweue rhot lam mon. Teulhon deungon nyan, teulanjang. Ukok ramé ureuëng nonton Teungku. Ureuëng inong teulanjang kiban hai nonton. Ya kan? Ha, meulawét nyoe pih lagée awaknyan. Awaknyan dak bak HP, nyan ikalon cit. Ya, ureuëng inong teulanjang pun bak HP. Meunyoe hana patéh mi ci neutéh sigoe. Ci neutéh meulheueh lam kawan sidroe kan, ci neueu nyoe ubena mata keunan mandum sidroe, tan soe eu lôn keunan mandum. Rupanya ureuëng agam bunoe watée jeuet keu inong teulheueh, ka keuh meumalée geuteuk kareuna teulheueh. Geutôb rak keu deuh rak likot, geutôb rak likot deuh rak keu, teungoh geutôb-tôb nyan, ureuëng trok dum jak nonton. Beudôh sidroe ureuëng teungku na ija siôn, icok ibalot ureuëng inong nyan. Ibalot. Watée ibalot, su-su geuh nyan su inong. Kareuna ka jeuet keu inong, su inong. Geupeugah teuma gob. Meunyoe basa tanyoe meunoe geupeugah, "Lôn nyoe inong agam. Lôn nyoe agam, rot lamon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah bak gob, "Serius. Nyoe, lôn nyoe agam, rot lamon, suwer." Hana suwer-suwer. Meusidroe hana soe patéh. Ubena ureuëng teungku ipeugah jaroe meunoe bak ulée, pungo geuh. Geupeugah bak gob, "Hai euk, lôn nyoe agam, rot lamon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Hék geupeugah han ipatéh lé ureuëng. Na neuteukon han ipatéh? Tho, tho teukon. Na neuteukon pakon han ipatéh lé ureuëng? Geubalah lé Allah. Inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa kitab, sunnatullah lagée nyan. Pakon haba gobnyan han ipatéh lé gob? Rupanya geubalah lé Allah kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan kan. Han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan han ipatéh gob. Maka dalam udeb tanyoe, nyang keu lagée nyan ku, nyan beutingat that. Meunyoe tanyoe peureulée haba tanyoe beudeungoe lé gob, beutadeungoe haba gob. Meunyoe peureulée geutanyoe beusayang lé gob, beutasayang keu gob. Meunyoe peureulée tanyoe beupeumulia lé gob, beutapeumulia gob. Meunyoe peureulée geutanyoe beubantu lé gob, beutabantu gob. Nyang keujeuet ho caleg-caleg, na peureulée beubantu keu? Bantu gob. Maka ci neueu trok bak caleg lagée nyan. Beudôh meunoe jak bantu tanyoe, kusuab ibantu, iba ija krông, iba bajée nyoe bék tuwoe neubantu lôn kali nyoe. Ka payah tabantu cit. Ka ibantu tanyoe. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan. Na peureulée jaroe geutanyoe beuicom lé gob, beuseuréng com jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda teuh meurumpok ureuëng tuha, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe com. Meunyoe seuréng tacom jaroe gob yoh muda, eunteuk tuha teungku meu-ék tatheun icom jaroe tanyoe lé gob. Tabeudôh iteugom lam muda, icrum lé icom jaroe tanyoe, tapeugah bék kacom lé, hai tatarek u likot, rupanya i likot lhée droe ka ipreh ka deungon icom lom. Hana patéh droeneuh. Neueu contoh nyang paleng toe, nyang paleng logis lôn peugah beuh, neueu contoh beuh. Ureuëng inong nyang na di Alu Beurawe jameun, jameun nyoe hana si jinoe kan. Jinoe kareuna ka sibok tanyoe mandum, ci neueu jameun. Nyoe awai mantong, mantong jameun boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Kok treb ka kan? Ureuëng inong nyang na di Alu Beurawe jameun sidroe ureuëng inong meulahirkan di Sungai Pawoh. Ureuëng inong meulahirkan. Ideh di Sungai Pawoh ureuëng inong meulahirkan, nyang sibok ureuëng di Alu Beurawe. Geubeudôh sidroe ureuëng inong geujak keunan bak binéh bak pageue geudong, geumumat bak pageue, geuhôi ureuëng inong blah radeh. "Ni! Ni, oh! Ni!" Geusu'oh lé Kak Ni, "Nyoe pat, Kak Mah?" "Hai! Na kajak bak Ramulah madeueng." "Ramulah toh?" "Ramulah inong Karya." "Ramulah toh?" "Ramulah Sungai Pawoh." "Ka madeueng lom?" "Pajan an ka?" "Ka 3 minggu." "Ya an-an, eh?" "Bék kapeugah nyan ni, kajak peue han?" "Tajak hai, peue uroe tajak?" "Singoh minggu." "Minggu tajak jeuet?" "Jeuet." "Seupôt poh 3?" "Jeuet." Beudôh Kak Ni geupakat blah radeh Kak Yam. "Kak Yam! Kak Yam! Nyoe pat? Neujak bak si Ramulah madeueng." "Ramulah toh?" "Ramulah Sungai Pawoh. Inong Karya." I Kak Yam geupakat Kak Don. "Don! Don! Kajak bak Ramulah madeueng." Di Kak Hindon geupakat Kak Nabon. "Bon!" Saboh halu beurawe gabu ureuëng. Sira jak ba péng, sira jak mé pisang, sira jak mé sabon. Nyang ramé cit mé sabon. Rupanya ureuëng asai ka madeueng sabon keumpeuen geuh. Hai gob, i gob melahirkan kon le rah ija kan? Ija iék neubiet keu sabon peureulée. Ha, maka beudôh ureuëng Alu Beurawe sikhan gampông jak yo Sungai Poh. Euntée madeueng ureuëng di Alu Beurawe, soh awak Sungai Poh jak keunoe. Nyan, rupanya tajak bak madeueng gob, ijak bak madeueng geuta. Nyan, udeb teh. Taputang gob, iputang geuta. In tudan tudin. In Tuhan tuhen. In tukram tukrim. Putang ayah nunggu. In tudan tudin. Meunyoe taputang gob, iputang geuta. In Tuhan tuhen. Hana hina. Meunyoe tapeuhina gob, jipeuhina geutanyoe. In tukram tukrim. Meunyoe tapeumulia gob, jipeumulia geuta. Tanyoe lampôh toe-toe ngon lampôh gob. I gob ipula bak manggéh, tanyoe tapula teubée. Cara lakée boh manggéh bak gob, bék model meunoe. Dong bak binéh pageue, asai ka iék boh manggéh. Ah! Ah! Manggéh tu? Ah, manggéh tu? Huh! Hana model lé lawét nyoe lagée nyan. Kiban cit, meunyoe cara lakée boh manggéh bak gob, bék model lé. Toh, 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 toh. Sabé toh. Ha, meunan. Lagée tanyoe meurukok, gadoh cukai kok. Tekok, bak. Tekok, bak. Tekok. Ladôm kèh na lam kantong, rukok hana, kèh kok. Tekok, bak. Ha, hana kèh, empat na kèh. Kèh modal kèh tu kan. Han model, han lagot lé model nyan. Kiban cit, tanyoe tapula teubée, gob ipula boh manggéh. Cara lakée boh manggéh bak gob, meunoe cara anggu. Tapreh enteuk iék bak manggéh. Meunan teungoh ipot poh boh manggéh, geureubak-geureubuk rhot boh manggéh, nyan tacok parang takoh teubée blah ranong. Khuam takoh teubée meulhèe bak. Takoh-koh juh éh geulawa panyang. Sira tadong teungku bak binéh pageue, tageulawa juh ateueh boh manggéh. Geureubum tageulawa. Geureubum, bék tageulawa ureuëng, tageulawa bak manggéh. I gobnyan ateueh bak manggéh geureubum, potai. Bum lé bang geuteubée gob. Bam lé. Oh, geupakoh ngon teubée geulawa kèh. I gobnyan ka hana mungken geutreun teungku. I gobnyan boh manggéh bak jaroe geucok boh manggéh geulawa tanyoe. Bum lé. Teungoh geulawa nyan takheun, hana keunong. Bum lé. Karab keunong. Bum lé geulawa. Bék ôk teuk. Na 15 goe geulawa, ka seb hai. Tanyoe tapajoh boh manggéh, gob pajoh teubée. Tuka. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng Alu Beurawe jameun, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba adée kak nah bak gob, iba adée kak ti bak tanyoe. Tapi meunyoe tageulawa gob ngon aneuk batée, ipreh ngon aneuk bom igeulawa tanyoe. Ah, itu hukum karma. Aneuk dara geutanyoe hai mi meutuwah, poh 3 malam itelepon agam laén. Ha, poh 3 malam. Poh 3 malam itelepon lé agam laén. Pakon itelepon lé aneuk agam poh 3 malam? Rupanya jih poh 4 itelepon aneuk gob. Udeb tanyoe nuku lagée tanyoe pakai HP. Droeneuh ka na HP kan? Aci neubloe HP saboh lam meuhai. Neubloe HP nyang 10 juta, mi keupeue nak bloe nyang 1 juta teungoh rugoe, neubloe nyang 10 ju, ngat sigoe rugoe mandum. Ka? Ban neubloe HP 10 juta, neubloe kartu siôn, neupasoe pulsa u dalam 2 juta, bék neupasoe-pasoe lumbôi gob. Ék na telepon lé gob. Nyan ba laju 8 thon dah ba, han meusidroe hana soe telepon. Tapi pakon geutanyoe seuréng telepon lé gob, ka seuréng tatelepon gob. Ci neubloe ka HP teungku nyang 200 ribée, 300 ribée, neubloe HP, HP tet-tet, asai kana senteng, lhôh-lhôh silop, bék meutuka silop, ka jeuet. Ya kan? Neubloe HP nyan neupasoe pulsa meu-20 ribée dalam. Alheuh nyan neutelepon gob, neulakée lumbôi bak gob, neutelepon gob. Oh, hana sinyal, neuék cong u. Ateueh bak u neutelepon, kring, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureuëng, "Waalaikumsalam." "Soe nyoe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bang Lah." "Bang Lah toh?" "Bang Lah Alu Beurawe." "Alu Beurawe that jai, Bang Lah nyoe Bang Lah nyang toh?" "Bang Lah EU." "Pat nyoe Bang Lah?" "Cong u." "Oh, paih that Bang Lah nyoe kana lumbôi droeneuh, ma geutak hék ka kuseutôt-seutôt lumbôi droe." "Peue ka seutôt ma nyoe barô kubloe HP." Nyoe leubeh droeneuh Bang Lah nyoe, nyoe. Siap geukeubah. Lusa nam padum uroe ka telepon. Bang Lah, neujak keunoe, na ék u beuh na khauri rumoh. Ka na soe telepon. Pakon? Ka lheueh neutelepon gob. Ha, meunan. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan, tabantu gob, ibantu geutanyoe, tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe, tasayang keu gob, isayang keu geutanyoe. Ureuëng bunoe nyang rhot lam mon jih, na kamoe woe bak that? Nyang keu meunan. Haba gobnyan han ipatéh lé ureuëng. Rupanya karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Akhir.